Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am sleeping, dreaming, you come to me. Up in the stars, so beautiful. My name is Luna, Luna Bell. Where I am from, no one can tell. When I'm with you, I know all's well. Come take my hand, I'm Luna Bell. Jwale ka ha ile tulo e tletseng mehlolo, moru o dula o na le dintho tse makatsang, empa dimakatso tse ding di tswa tulong tse sa tlwaelehang. Tse ding ke tsa bosiu. E ka ba tsohle tse keng? Re tla tseba ka sebakanyana, hobane pele o ka re morui. Dumela Luna Bell. Re thabile ha o kgutlile ngwaneso. Ho jwang mona morong ka jeno? Ho na le ntho tse sa tlwaelehang mona. Tse sa tlwaelehang? O bolelang? Ke bolela hore ho na le ntho tse makatsang mona tse sa tlwaelehang. Ke mohlolo. Hantle. Ho rarolla mohlolo ona, ke tla hloka ho tseba ho feta mona. Ntate O, ha re utlwe. O nepile. Nkwe o na le bothata ba tsekalletso. Ebile boma ba re ho na le dintho di sele tse tswang nakong e nngwe. Ntho di sele? Nako e feng? Ho ba le nako e nngwe jwang? Ke yona ntho eo tlamehileng o e rarolle Luna Bell. Detective Bell o haufi. Se ke ile ho rarolla mohlolo. Nlakaletse mahlohonolo. Haebe mahlohonolo detective ya ka e bohlale. Ka matla a ka a ho shebisisa, ke tla kgona ho bona hore ntho ena keng. Ha ke shebisisa ka leihlo la ka le hlwahlwa, ke ntho e ntjhafatsang boemo ba tshikalletso. Eya. Aha, Nkwe, o moo ka o fumana. O nepile Luna Bell. Matla a hao a ho sheba a na le ho mmakatsa. Nka ba kae ha e se moo ke leng teng? Wa bona ke mona. Nke se be nqeng e nngwe le mona ka nako e le nngwe. Wa bona? O bua ka Nkwe, ebile ntho eo e etsang moo? Sa pele, ke bua ka bodulo ba tikoloho. Sa bobedi, ha ke tsebe ntho yane e ntjhafatsang boemo ba tshikalletso e etsang mona. Ke ne ke itsamaela, ke hlokomela diphoofolo. Ebe hwang ke moo ke e bona. Ntho e ntjhafatsang boemo ba tshikalletso? O batla hore le? Eya, nna ke tseba dintho tse ngata. Jwale ke tseba hore keng. Ho hantle, o ka njwetsa hore e etsang? E thiba motho hore a se tsamaye ka tsela e tsepameng. Ho totobetse, a ke re, hantle. Ka nnete, ke ntho e nngwe ba ka hara hlooho ya hao le ka ba metsotso e 5 fela Nkwe. Mokgotsi wa ka, ntho eo ha se ya boemo ba ntjhafatsang tshikalletso. Ke le... Hlohonolofala. Ema, ha ke a ithimola Nkwe. Hobaneng o re hlohonolofala ho nna? Le nna ha ke a ithimola. Hobaneng o tjho ho nna? Ke nahana mo ho na le mokgwa. Eng? Ho ithimola ke mokgwa o mobe ono. Ha se mokgwa o bahlokomedi ba diphoofolo ba phelang ka teng. Nke se kgone ho ikgutsa ha ke ipatile hara dihlahla. Hlohonolofala ha motho a ithimola ke mokgwa. Ha se mokgwa hakalo. Ke boholoholo wa bona. Boholoholo ke eng eo? Ke ntho e etsuwang ke batho ba bang. Lefatsheng hangata hohle, boholoholo ke hore hlohonolofala. Ntho e haufi le ho ha motho a ithimola. Ke matlileng le ntho eo. E tswa dilemo tse kgolo tsa bo di 1400. Batho ba ne ba nahana hore
ithimola o no lokolla dintho tse mpe ka mmeleng. Jwale ba ne ba re hlohonolofala ho motho a ithimolang. Ke a utlwa, empa re tlamehile re fumane a ithimotseng. Lerato leo le tswa kwana. Ha re lo bona. Lunabel, ema. Keng? Se ka tsamaya. Hobaneng? Ho na le moo ho nang le noha? Ha o kgone ho tsamaya tlasa ntho e ntjhafatsang boemo ba tshikalletso. O batla hore le Ntho e ntjhafatsang boemo ba tshikalletso. Eya, hobaneng? ke madimabe. O tiisitse nkwe. Hobaneng e le madimabe? Ha se taba ya hore o na le madimabe. Ke taba ya hore motho kapa ntho e tla wela hodima hao. Ha o tsamaya tlasa ntho e ntjhafatsang boemo ba tshikalletso, o tjho hore ke madimabe a hao. Hantle, ke madimabe a hao nako ena nkwe. Hobaneng ne ke sa tlo tsamaya ka tlasa leri? Ho tsamaya ka tlasa leri ha se madimabe. Ke ntho e senang tshireletso. Hela, keng leri? Ntho e ke leri. Tjhe, ke ntho ya boemo e ntjhafatsang tshikalletso. O inkile kae kgopolo eo? O bua ka nkwe? Ke ferekanye jwale. Hantle, ha motho a bona ntho e ntjhafatsang boemo ba tshikalletso kapa leri ka mokgwa o e bitsang ka teng, o a ipota. Jwale tshikalletso ya hae kapa boemo bo a fetola. Nkwe. Hlahanelefala. Ho betere re lo bona hore ke mang a ithimolang jwalo. A re ye. Ema pele o tsamaya. Dr. San, ke eng? Re tatetse ho lo rarolla mehlolo wa ho thimolla. Eya, ha ona nako ya ho senywa. Ha hona motho ya boneng katse ya ka e na le ho itsamaela fela e be e kgutlela lapeng. Empa ke na le ho tshwenyeha nako tse ding. Katse ya hao e jwang, Dr. San? E ntsho, lebitso la yona ke Lucy. Re tla beha leihlo le bohale. Keng leihlo le bohale? Ke utlwa e le kotsi ebile e le bohloko. Nkwe. Ho lokile. Buka e nyenyane ya mehlolo e re ha nka kokota nako e seng kaka e mo lehong le, ha ke no ba le mathata ha ke jwetsa ba bang ka morero wa ka wa tshwantshiso ya morung ya selemo sena. Ntho e tlamehile e sebetse. Letsoho la ka se le ba bohloko. Ke Gerald! Gerald ke yena a ithimolang. Hape, Lunabel, a mmakatsa matla hao a ho sheba. A ho sheba, ke a tseba nkwe. Gerald, hobaneng o ithimola haka? O na le madimabe? Hobaneng o etsa hore o ithimole? Ke tla o jwetsa hobaneng a ithimola. Ho ithimola ke ntho e sebetsang e le nngwe. Ke moya o tswang matshwafong. O tswa matshwafong o boya nkong le molomong. O etswa ke dintho tse sa hlokahaleng methapong ya nko. Eya, ntho e Gerald a e buileng. Mohlomong ho na le ntho e mo tsikinyetsang ka hara nko ya hae. Kapa ho na le ntho eo mmele wa hae o sa e rateng. E tla mo etsa hore a ithimole. O a bona? Oh, ke yona ntho ne batla ho etjho. Ke ntho e utlwahalang he. O tjho ha jwang ha o re nkwe ha nepa? O nepile. Ke yona ntho eo. E yona e etsang ho ithimole. Katse e ntsho, e fetile tseleng ya hao. Jwale o nahana hore ke bomadimabe. Le hore dikatse tse ntsho tse fetang dinomo di etsa dinomo di thimole. Oh, ha re tshehe wena Gerald. Empa ha ona madimabe, ha ona ntho e jwalo. Mmele wa hao ha o rate boya ba katse, fela jwalo. Ema hanyane. Katse e ntsho. O e bone neng katse eo? Katse ya Dr. San, Lucy, ke yona. O kae Lucy Gerald? O e mathetse. Wa mo tshwara? O nome ya sebete.
ho utlwahala ho le kotsi. O kae jwale? Ka hara lebokose lane. Hobaneng? A re, bona, o ngwapile jwang menwaneng ya ka. Nna ke re, ho betere e dule moo. Tjhe, Dr. Sane o batlana le Lucy. Ebile re hloka ho mo kgutlisetsa ho yena. O bona hore re etse jwang, Lunabel? Ha ke bone hore e tlo sebetsa, Lunabel. Ka tseo e bohale. Hodimo hape ha ke fihlele. Ebile Dr. San wa tuka. Re tlo tjha. O tjho ha jwang ha hore re emele Dr. San a dikele. O tla phola. Ha e sebetse jwalo, Gerald. Re mathateng a maholo jwale. Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am